Можем начинать? Ольга Викторовна, начинать можем? Да, конечно, начинаем. Я, да? Да. Беларусь, чароўны край, пушчы і палеткі, на вясновых паплавах расцвітаюць кветкі. Беларусь, гняздо буслоў, птушак белакрылых, наша родная зямля, наш куточак мілы. Беларусь, азёрны край, гарады ды сёлы, сіні-сіні небакрай, вечныя дубровы. Радзіма моя дарагая, вытокі гаючых крыніц, той луг, дзе я краскі збіраю, той лес, дзе багата суніц. Радзіма, моя дарагая, курган, дзе мінулае спіць, матуля, што усмешкай вітае, жаўрук, што ў блакіце звініць. Песня, девочка. Вторая, да. Солистка, да? Я курсичка, я солистка. Кристиночка. Синяя музыка трав, щемлива журботны мотив, калі ён мяне напаткаў, не памятаю, забыў. Любая, што ж гэта ты мне прошептала здалёк, с дрэва падаюць лісты на верасовы пылок. На ўсё, што ў жыцці я спазнаў, на ўсё, што табе я нясу, на ціхую музыку траў, на ціхую музыку траў, на спеў ваш шчымлівы, наш сум. На ціхую музыку траў, на ціхую музыку траў, на спеў ваш шчымлівы, наш сум. Без хвалявання і страх нават і дня не пражыць, а сіняя музыка траў, што год нам журой і гучыць. Падаць азёрныя далі, ціхай вячэрняй парой, дзе мы аднойчы шукалі папараць-кветку з табой. За ўсё, што ў жыцці я спазнаў, за ўсё, што табе я нясу, за ціхую музыку траў, за ціхую музыку траў, за спеў ваш шчымлівы, наш сум. За ціхую музыку траў, за ціхую музыку траў, за спеў ваш шчымлівы, наш сум. Белая Русь, пяшчотнае і паэтычнае імя, як нельга лепш падыходзіць да нашай краіны. Белая значыць светлая, чыстая, невінная. Яе ціхая прывабнасць праяўляецца паступова у мяккіх пералівах ранішняга неба над размытай лініяй гарызонту, у зеляніне прывольных палёў, у бадзёрым водары сасновага бору, у журботным крыку журавоў. Что, поехали? Сейчас я поставлю. Зачем переключать вот эти? Вайна. Сёння мы ўяўляем яе па ўспамінах ветэранаў, па кадрах кінахронікі, па творах мастацкай літаратуры. Памяць людская адліта ў бронзе помнікаў. Яна жыве ў сэрцы кожнага, хто прайшоў праз пекла фашысцкага палону, хто знайшоў у сабе сілы выжыць і расказаць сёння, што такое фашызм, што такое вайна. Сейчас я всё поставлю. Третий. Поехали. Тихо, громко. Какая громко, она сюда, блядь, тише сделала. Вайна і дзеці. Як недарэчна гучыць гэтае словазлучэнне. Дзеці, з імі вайна абышлася бязлітасна. Звычайны свірам, там не хлеб. Жывыя людзі, яны маўчаць. Прыйшла бяда ў двор. А за дзвярыма размаўляюць суддзі. Яны смяротны здзейсняць прыгавор. Пагладзіў дзед унука па галоўцы і шалікам прыкрыў ад халадоў. А сэрца цісне боль. Ох, як нялёгка было адразу страціць двух сыноў. Яны ў вайне загінулі пад Брэстам і жонку пахавалі ў сяле. Ды медсястрой на фронт пайшла нявестка. Навін адтуль яна даўно не шле. Жывая? Не, як зберагчы унука? Стары ў палоне сумных дум сваіх. Як перажыць жахлівыя пакуты? Сагналі фрыцу свіра ноччу ўсіх. Тут страх і слёзы, За дзвярыма немцы! і з кожнаю гадзінаю страшней. Няўжо не маюць тыя фрыцы сэрцаў, і з дзеткамі загіне мой Мацвей? Застаўся б ён у горадзе і, можа, тады б іначай склалася жыццё. Дзядулю, думкі гэтыя трывожаць. Не за сябе баіцца, за дзіцё. Запахла газай, раптам падазрэнне прабегла па свядомасці. Ну як, няўжо жывых? І ў гэтае імгненне рука дзядулі сціснецца ў кулак. Агонь шукае, закрычалі людзі, іх галасамі свіран застагнаў, і рагаталі за сцяною суддзі. Бо кожны з іх такі пажар вітаў. А там гарэлі дзед, унук Мацвейка. Да неба плач самотны далятаў. Жалобную мелодыю жалейка па ўсіх іграе, хто тады сканаў. Апошні крывавы пажар на радзіме. Апошні мы тут згарэлі жывымі. Мужчыны, Жанчыны І дзеці, і дзеці, і дзеці. Любуйцеся ж гэтай дзівоснай зямлёю, як некалі мы любаваліся ёю. Мужчыны, Жанчыны І дзеці, і дзеці. І хай вам раскажуць нашыя цені, як жудасна мы паміраць не хацелі. Мужчыны, Жанчыны І дзеці, і дзеці, і дзеці. Божа літасны, трыадзіны, ты літанне маё пачуй, не пакінь у бядзе радзімы, уратуй, уратуй мой народ пакутны, зберажы ад ліхога край. Пасяліцца ў душы Іудзе мне і сыну майму не дай. Барані ад спакусы грэшных, абміні сваёй карай злых. Божа праведны, хай бязмежнай будзе ласка ад слоў тваіх. Теперь можно сделать изменения. Сейчас девочка число быстренько поделится. Поехали. 5 секунд. Что тут сейчас выставлено? Раз, два, три, четыре, пять. Поехали. Микрофон за кулисами сопит. Холод ждет, птицы тревожные мирно парят, солнце на время согреет, уйдет. Зимнею дорогой только на миг встретить тебя умоляющий взгляд, в гомоне всех голосов тихий крик. Подожди немного. Музыка роз, торжественной радости сильный мороз, и эта натянутость улыбки моей без слез. Я останусь с тобою, отпуская тебя. Ты совсем еще мальчик, дитя. Этот мир, что мы любим, кем-то так не любим. Постарайся вернуться живым. Холод ждет, я не отсрочки прошу у него, я умоляю его промолчать. Пой, по зову. Вот этот миг чуть оцарапает холод щеки, взмах на прощание сильной руки. На милого ребенка. Музыка роз, торжественной радости сильный мороз, и эта натянутость улыбки моей без слез. Я останусь с тобою, отпуская тебя. Ты совсем еще мальчик, дитя. Этот мир, что мы любим, кем-то так не любим, но ты обязан вернуться живым, вернуться живым. Цяжкія выпрабаванні ў гады вайны выпалі на долю Беларусі. Адной з першых яна прыняла на сябе удар фашысцкіх захопнікаў. Там, дзе праходзілі па нашай зямлі ворагі, палалі гарады і вёскі, гінулі мільёны мірных жыхароў, жанчын, старых, дзяцей. Была некалі ў Беларусі вёска з прыгожай назвай, якая паходзіць ад беларускага слова хата, хатанька, Хатынь. Сёння на месцы Хатыні помнік. Там, дзе былі хаты, свечкамі стаяць камяны, а зверху на іх званы. Трывожна напамінаюць яны людзям пра жахлівую трагедыю беларускіх вёсак, якія так і не аднавіліся пасля вайны. Постановка будет зеркало. Сейчас внизу зеркало. Мгм. Поехали. Да? Сколько? Две девочки. Я, Ганна, нарадзілася ў Вілейцы. У 41-м мне было 17. Суседскі хлопчык мне трывожыць сэрца. Люблю я танчыць і прыгожа апранацца. Я, Юля, нарадзілася ў Вілейцы у 2000-м. І мне цяпер 17. Суседскі хлопчык мне трывожыць сэрца. Люблю я танчыць і прыгожа апранацца. Сям'я вялікая ў нас, дзяцей пяцёра. І дома нам заўжды хапала працы, бо кожны дзень з бацькамі пасля школы я гаспадаркай мусіла займацца. З лучынаю пісалі і чыталі, а ў халады насілі ў печку дровы, садзілі грады, бульбу выбіралі, і кожная магла даіць карову. А я адна, дачушка таты з мамай. І з гаспадаркі ў нас малы сабака. Ёсць бульба з малаком цяпер у крамах. І самых розных знойдзеш там прысмакаў. З сям'ёю маем мы сваю кватэру, і ў ёй заўсёды цёпла і утульна. І тут не печкі грэць, батарэі, а мультыварка ежу нам гатуе. Ого, канешне, ёсць чаму здзіўляцца. Заўсёды ярка жыць у маладосці. Мы па суботах бегалі на танцы, а часам да сяброў хадзілі ў госці. Але фашыст прыйшоў у 41-м, і на вайну забралі татку з дому. Хапіла гора ўсім тады, канешне, аднолькава старому і малому. Я 41-ы ведаю па кніжках, па вершах, песнях і ваенных фільмах. Як толькі вы змаглі вайною выжыць? І слёз пра гэта і думаць немагчыма. А выжылі не ўсе. Каханы хлопчык навек ляжаць застаўся пад Берлінам. Яго матуля выплакала вочы, а татка мой вярнуўся інвалідам. Мы шмат гадоў жывём пад мірным небам, ды не заўсёды цэнім гэта шчасце. Ваенных жахаў, сябры, не трэба. Хай мір і лад жывуць у кожнай хаце. Няхай цвітуць сады, смяюцца дзеці. Мір на зямлі для ўсіх так многа значыць. Хай сціхнуць стрэлы па ўсёй планеце, і мамы па сынах сваіх не плачуць. Громче сделайте. Всех, пожалуйста. Следующий. Якая прыгожая назва у нашай радзімы? Белая Русь. А яшчэ мы завем яе Радзіма, а яшчэ бацькаўшчына. Радзіма, бо яна нам самая родная з усіх краін на цэлым свеце. Бацькаўшчына, бо яна нам дасталася ад бацькоў, а ім ад іхніх бацькоў, нашых прадзедаў, ад прапрадзедаў і так аж да самых далёкіх продкаў. Не спешите, потому что девочка, что читала, сейчас переодевается. По 10 считаем, включаем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоп. И надеваем бедолаги. Молодцы, успели. Слава Богу. Да. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетую буду молиться душой, каб чорныя долі з мяцеліцаў шумамі уж больш не шалелі над роднай зямлёй. Я буду молиться до ясного сонейка, няшчасных зімой саграваць сірацін, прыветна, па збожных гуляючы гонейках, часцей заглядаць і да цёмных хацін. Я буду молиться до хмараў з грымотамі, што ціха гуляюць над намі не раз, каб жаль над гароднымі мелі бяднотамі, радоў перуноў не ссылалі падчас. Я буду молиться до зорак і жалиться, што гасяць сябе надта часта яны. Бо чуў, як якая з неба з іх зваліцца, з жыцця хтось сыходзіць на вечныя сны. Я буду молиться до нивы усёй силою, каб лепшую родай платила за труд, Збагаціла сельскую хату пахілую, надзеі збытымі убачыў наш люд. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетую буду молиться душой. Каб чорныя долі з мяцеліцаў шумамі не вылі над роднай зямлёй, надо мной. Громче можно. Я заберу свечи быстренько. Теперь можно песню искать. Есть на далекой планете город влюбленных людей. Звезды для них по-особому светят, небо для них голубей. Белые стены над морем, белый покой и уют. Люди не ссорятся, люди не спорят, люди друг другу поют. Посидим, помолчим, все само пройдет и растает гнев, и печаль уйдет. Посидим, помолчим, не нужны слова, виноваты мы, а любовь права. Если тут город увидишь, сразу обиды простишь. Словом напрасно меня не обидишь, ссорою не оскорбишь. Путь нам навеки о свете белого города свет. Пусть говорят, что на нашей планете этого города нет. Посидим, помолчим, все само пройдет и растает гнев, и печаль уйдет. Посидим, помолчим, не нужны слова, виноваты мы, а любовь права. Посидим, помолчим, все само пройдет, и растает гнев, и печаль уйдет. Следующее. Есть на земле этот город влюбленных. Кроплі дажджу наталяюць зямлю, белую Русь маю. Божухна, як жа яе я люблю, белую Русь маю. Ветрык цалуе, лашчыць зямлю, белую Русь маю. Я пра яе свае песні пяю, пра белую Русь маю. Сонейка усмешкаю грэе зямлю, белую Русь маю. Божачка, абарані, я малю, белую Русь маю. Всё. Просто танцуем. Поехали. До конца 4 минуты. На огромном небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. Во вселенной мы не посторонние. Мы растем, мы движемся стремительно. Мы отслеживаем все события. Мы исследователи и романтики. Скоро будем покорять галактики. Мир удивительный сохранить. Знаем мы, это нас ждет. А пока мы ночью не спим, мы ждем, когда время придет. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы тоже хотели танцевать до рассвета, мы пили коктейли, отдыхать в Куршавеле, лететь модели, летать на ракете, решать все проблемы. Мы все бы сумели, придет наше время. Время придет. Время придет. Время придет. Время придет. На огромном небе места хватит всем. Мы найдем друзей в далеком космосе. Мы готовы к веку информации. Полетим искать цивилизации. Будет небо над землей прекрасное. И раскрасим мир цветными красками. Будут будни яркими и пестрыми. Мы идем за братьями и сестрами. Мир удивительный ждет впереди. Мы будем такие, как вы. А пока мы не спим, мы глядим на три вечерней Москвы. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела.